Khangabok Sanilou Leikai Khutsemgi Echao gi Awaba Mayoknarakpa Chahi ahum Henjillakle. Asian Highway No. 1 semgatpada hanna leijramaba drainage system sing fumjinkhibana Thoubal District ki Khangabok Sanilou Leikai eshingna thumjinkhiba Chahi ahum Henjillakle. Praja miyam wabagi pangkhei leitre hingbagi hak matpire haina lamdam adugi miyamna Chief Minister N Biren Singh gi pukning chingsillakli. Sanilou Leikaida pangthokkhiba paugi mifam amada Khangabok Part 1 Ward No. 6 ki member Kabita na haikibada DC Thoubal amadi mari leinaba singda kayarag wakatlabassu aremba tare. Maramasina mari leinaba authority sing amadi Manipur gi Chief Minister N Biren Singh hanna athubada mityeng changbiduna miyamna thengnariba awaba sing asi kok-hanbiyu. NHIDCL company gi makhada Green Infra Project Limited ne Asian Highway lambi pakthokpagi sembada hanna leijramaba drainage system khudingmak fumjinkhre. Drainage system fumjinkhibadagi thokliba Khutsemgi Echao asina maram oiraga Sanilou Leikai asigi yum kunlom chahi chuppa eshingna thumjinduna leire. Miyoibana hingbada khwaidagi maru oiriba asi leinaba yum chana thaknaba amadi setnaba firol sing leikai asigi miyamda mathong amata khangdre. Toilet thumjinbadagi chana thaknariba pukhriga samnakhiba toilet tawfam leitabadagi awaba kaya miyamna mayoknari. Fizu fizam taunaba ishingchu leitre. Lairaba prajana khundaba oibana ishing leiraga sizinnabasu ngamnade. Pumnamak asigi mathakta ishing sing asi pumtharakpana laina tina kaya sandorakadra haibagi miyam mipainare. Hiram asigi matangda DC Thoubal amadi NHIDCL gi DGM dasu kayarak aiba Gerald Singh pisinduna khangankre. Adubu ngasi fauba response amata pibiraktaba asi laibak thibani. Maram asina lamdam asigi mari leinaba authority sing amadi Manipur lengaki Chief Minister N Biren Singh hanna athubada mityeng changbiduna drainage system sing matik chana hapiduna amadi lairiba ising sing asi chingthokpiduna micham miyamgi awaba asi kok-hanbiyu hainasu ningthaujam kabitana fongdorakhi. Lambi pangthokkhiba maram oiraga sigi lambi drain leiramba drain ji phunjinbigre adugi matungdagi hariba drain ji leitabana maram oiraga thaya bigi singso sumda chingsillakli ada singi maram si leitabana maram oiraga sorogni tabi singso khoromda changdi ani sinage si purakpana maram oiraga si leikai mi leibe imungista mi leiba ngamtre angang nubi na anaba yaure adu sumata ahan singi naba haibi wani leijatamena hana ari bi yumji suotana patana ji yumji ningkhai da bi thak thak janana haibi leikai sigi mi si leibam tangamdre aduna marina leinaba singsina athopa matamda haibi sing saunu si karomda puraga mayam phagadage haina sarkar dai koina wakachari adugi matungina haibi jaga se koi karak sarkar dai koi asigi tawbiyo haina disida se karak thajagre koi khabar da karak hapchagre hari bisa koi solusulam to purok ngamdadra ngasi parja punomoksi wadan lamjenare hosi maning masa yengi hosi kang laina tina matam sida hosi na mayam yaunare leikai sida hosi aduna mayam sida punamak na dringai sida kalhausi haina sarkar da hina nijari sina sigi mateng pangbiyo haibana mari leina sinda thigat piu isingsi karomda puroga mayam isingsi sakhi ga dage haibu mayam thibiyo